จอดรถเนาะเป็นแบบชาร์จแบตทั้งหมดเลยค่ะสำหรับที่ชาร์จแบตรถนะคะ Let's go วันนี้จะพามาเที่ยวมิวเซียมกันนะคะ อดีตเราไม่พูดถึงเราที่ดูไบเราพูดถึงอนาคตไปเลยค่ะ มิวเซียมที่ดูไบมิวเซียมสำหรับอนาคตนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ จุดแรกเริ่มแล้วค่ะ In this area, I'm a digital resident of the Museum of the Future. Welcome to my home. Like everything you see here, I was envisioned by the Dubai Future Foundation and brought to life by storytellers, visionary technologists, and artists around the world. My intelligence begins in a very special place and time, Mohammed bin Rashid Spaceport, February 2071. The launch is about to start. Follow me.
can never get over this view. Welcome, everyone. You are now standing on the deck of Space Station Home, 600 kilometers above the Earth. Let's get to know the neighborhood. Follow me. Thank you so much, Aya. Welcome, Pine. As you see on the screen, now accept the application. This is a very special day. We are opening our doors with 6 job missions, and you can participate in one of those missions as you move along with the journey. Our aim is to help better shape the future of humanity and society to Mamma, io Let me do it. Hold me. Don't fall. Your father can see your face. Oh, red on your face. No. Welcome everyone. We're waiting on the right side for just a couple of moments until the next drop pod arrives. For the drop pod to arrive to take us back to Earth, the drop will be around 30 seconds and then we can begin chapter 2 of our journey, which is called the HEAL Institute. HEAL stands for Healing the Ecosystem to Artificial Life. The journey will be all the way down to lobby. We're now on 5, then 4, 3, all the way down to lobby, okay? And when we board, stand on the side, on the silver panel. But it make it a glass. They make it a
ดูไบอนาคตอีก 20 ปีข้างหน้าของดูไบนะคะ จะประมาณนี้อันนี้คือแผนของดูไบในอนาคตนะคะอีก 20 ปีฮัลโหลว้าวห้องนี้ก็จะเป็นห้องเก็บสปีชีส์ต่างๆนะคะ หมายถึงว่าถ้าในอนาคตสัตว์พวกนี้สูญพันธุ์ไปแล้ว ทางดูไบก็ยังเก็บสปีชีส์ไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ข้างนั้นก็จะเป็นสัตว์ข้างนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะคะในอนาคตถ้ามันสูญพันธุ์ไปดูไบก็ยังเก็บสปีชีส์ไว้นะคะข้างในก็จะอารมณ์ประมาณนี้เนาะนี่จะเป็นพวกพืชนะคะสปีชีส์พืชต่างๆส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกสัตว์นะคะต่างๆ
attributed to Leonardo da Vinci. He designed a mechanical knight and armor which was able to sit up, wave its arms, and even move its head and jaws, just like me. Crying baby. Who's that? Crying baby. Okay, bye bye. Be changed. Отличает нас все в огне твоих глазах. Целый мир, как Нарния. Пропаду, я как темна. Ты посмотри на меня медленно. Буря за окном. Не войдет наш дом. О, буря за окном. Но я слышу твой голос. Твой самый нежный голос меня спасет. เลยไม่ยางหาโลกจ้ะฟิวเจอร์มิวเซียมแท้ๆที่มีโลกอนาคตได้นี่ยังหารถมาพออยู่ในยางลงมาอีกชั้นหนึงบางทีจอดรถมีให้สำหรับชาร์จแบตด้วยเนาะค่ะคือที่จอดรถก็ฟิวเจอร์ด้วยค่ะอันนี้เป็นรถไฟฟ้าเช่าได้นะคะอย่างเงี้ย